Horas madihita saluhutna di hamuak kadamang dohok dainang manang didia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata cumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohok dame siad debata amata doho sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangiang ata imana tersurat di buku Parjamita bidu 2 ayat 10 rodi ayat 20 tolu. Laos turpukodo nagabe epistel di minggu papituho dong Trinitatis 31 Juli 2022. Ujaha madihita sono mahatani Tuhata. Jadi marbias-bias rohaku mida saluhut ulaun akana huhangalutod di hasyanganon. Alay kota di konok kudoi di jol manaro sian pudiku. Jala ise pa boto-boto manang halak na pistar ibana manang halak na oto. Hape ibana doga bituan di saluhut ulaun akana huhangaluton mardongan hapistara di hasyanganon. Lahosal pudo hape nangi. Dungi marbalik marohaku naing marpadilian yan mida saluhut ulaun akana huhangalutod di hasyanganon. Alahui dasada jolma di bahid dunian nasa hapistaran na parbinotuan na dohot hamaloon na mangaraduti ulaun na. Hape ikut tinggal honon na dui bahid jabar ni jolma na sudung marhangaluton alani. Alugu sabing do hape nangi jalahina magugodang. Ayahan nama parsaulian ni jolma sian sudi ulaun na doho sian dodam ni rohana taringot tu nahina ngaluton na dihasyanganon. Ay ari-ari ibana marhangaluton saliling dingoluna jala mardongan hajepolon ulaun na nang borngin nai dang marhasonangan rohana. Alugu sabingdo nangi. Ima hata ni Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsyaon di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus. Molota jaha di hata Indonesia manang di Alkitab. Isi ni buku Parjamitaon. Sahira na ditugihod dohita tu pesimisme. Sahira na somarlapatan sudi na taulay. Sahira na somarguna sudi ngului. Hola tabuka buku Parjamitaon nunga pitor di doktu hita segala sesuatu sia-sia. Di bidusada ayat 2. Apa gunanya manusia berusaha dengan jeripaya di bawah matahari? Ninna muse di bidusada ayat 3. Aku telah membulatkan hatiku untuk memahami hikmat dan pengetahuan, kebodohan dan kebebalan. Tetapi aku menyadari bahwa hal ini pun adalah usaha menjaring angin. Ayat 10 itu di bidu sade. Macegudang dupean non tajupangi akamang doho tamuinang akapad dohan nasarupa tusi. Nama dok segala sesuatu adalah sia-sia dan seperti usaha menjaring angin. Saya songon nama nakup alugu manang mangiahi alugu sabing. Boha, idu tutu na minaksud ni Parjamitaon segala sesuatu sia-sia. Sia-sia do sude na taulay marisuang do hape halu jautai. Molo idu na tinujuna wajar do tong molo gabe madabu jolmai tu bagasap padilian. Dibereng dongan na karejo dungi di dokma lo janai hokedan na mangulai suadong gunani sia-sia dui sude ninna dungi roanak na madok tu among na naing marhasohota may banan yan gabi roma among na mangalusi tuaho manguli ay di dok Parjamita si sia-sia dui sude. Marsikola ibana tu sikola na tibo hape rojol mamadok tibana danga dong gunani kedan
ninna rupani. Aha sugabi marpadilian ate. Aha sugabi pesimis jolmon moloido na minaksu ni padohani. Tutu molo songono do olo do anon gabedang porsia bitu parjamit hei. Hamu kadongan saha porsiaon tauji mamar nida di hata batak manang di bibel tei. Dung tajaha memang tang jumpa kita di si songon nani maksud na di hata Indonesia i. Manak mata jaha. Atau ngahado tajaha di si. Akamang dohot tamuina nami sudihi tanama bigi jami taon na tajaha di si ima tangadong nahotok tohong. Nalau salpu do luhut na. Nang las ni roha, nang hapistaran, dohot hamurau. Mi beri berduluhut na tinokpa. Parbinotuan ni jol mapedang hot. Molo dibidutului tuk takas do didok. Martikibe do luhut na dihasianganon. Untuk segala sesuatu ada waktunya. Untuk segala sesuatu ada masanya. Martitibedo. Na tubuh dohok na mate. Na manungat dohok na mangurati na sinuani. Na mabugangi dohok na pamalupon. Na mangalohai dohok na paulihon. Na tangis dohok na mekel. Na mangadungi dohok na manortor. Lapatan na tangadong jol manasay holan na tangis terus. Jaladang jol manaholan na mekel terus. Siya manugus sa hatuborngin holan na mekel. Ay molo holan na mekel do anon. Babuy do gabi suku-suku rohani halakate. Sutung gabi didok do anotu ibana naong korslet manang lari sa kamar. Jadi molo didok sia-sia manang say songon na menjaring angin mangyahi alugo sabing dada na marlapatan ni dang marguna manang dang marlapata bisude taong alay na naing dohonon na di si ima salpu do sude tadik do sude marujung do sude danga dong anggonaho di tanoon ido hamu kadongan adong dutulu padohat di hata Latin mangguari na taduk digijangi na perjulu didok relin kuande lapatan na tinggal dusudi dus songon na tersurat di sada Timotius onom ayat pitui aida ngadong tabuat tuhasianganon jaladak terbuat kita agia ahala horwar relin kuande tinggal dusudi na paduahon dilenda est marlapatan magargar manang hacur dosudi salpu dosudi lapatan na sauli-uli na nataida di tanoon salpu dosudi magargar dui sudi tidak ada yang abadi laus songonido nang haulion ni jolma haulion na adong di tonga-tonga ni portibion ada saatnya dia ada. Ingat, ada saatnya dia tidak ada. Jadi tidak ada yang abadi. Na patuluhon tutu istilahon populer do oddihita. Nama dok memento mori. Lapatan na ingot na mati doho. Ingat kematianmu. Jadi saya jujur tadok rupani ingot ari hama matem nita anggo pengertian na sasitong na dangi memento mori lapatan na ingot na mati doho. Jadi lapatan na ganup taida dongatan nang jumulu marujung ngulu siak kita sasitong na manungguli hita dui memento mori ingot hope songonido ido na naing dohonon na. Tidak ada hidup yang abadi dan tidak ada umur yang abadi. Segala sesuatu tidak ada yang abadi di dunia ini. Hatan itu hata madok, ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun dui.
jala molo marhagugu o situtu di eak do 80 tahun. Jala hina denggan na sida do hangaluton dohot halu jaun. Ay hatop situtu do laho salpu jala habang do hami. Ima didok di Pesalmen 10 ayat 10. Alani sutu ngadong na pura-pura tidak tahu di si, apalagi tidak mau tahu. Lapatan na ingot terbatas donguluta. Dia ke kesempatan na salpu ngasay ni do rupani, ya paling banter 3 digit do di leo tuhita. Molo otru pukul 2 digit do, pitu do 0, molo di eak 20. Jadi sangat-sangat terbatas. Lau si manuaing na taida jala na tapay hutihu di bagasa turpu jamitaon. Tabereng ma nanidok na di ayat 10 lui. Tadi konok kudoi di jolma naro sian pudik kudain na do. Bagaimanapun jeripayahnya melakukan segala usahanya, semua itu harus ia tinggalkan. Salpu doi sude jala tinggal doi sude. Imana tajaha di bagasa turpukon. Laho salpu do nasalas ni roha marhite siar roha daging. Nang hajagaro do tamoraon salpu doi sude. Jadi sajagar-jagarna samora-morana salpu doi sude. Nang hapis tarape salpu doi. Atong molo tading do sude, molo salpu do HP sude, kalau semuanya tidak ada yang abadi, lalu apa yang harus saya lakukan supaya hidup saya tidak sia-sia? Asa unang marisuang ngulu taon. Tayo tak kamang do tamuinang, dang na dinafikan perjami taon akangulu na ditanoon. Tapi bagaimana kita menikmati dan mempergunakan hidup yang sangat singkat itu? Ngulu na macay jepeki, gabi ngulu na marguna, asa unang gabi sia-sia. Idun waing nataida. Ato nga hamasulota, molo salpu do hape sudinay. Tutu na perjulu akamang dohot tamuinang, mumpung dilihat do petuhita kesempatan manang tiki, bata patupa ma na dumenggan. Misal na songonon, anggaplah ini hari yang terakhir buat kita. Tutu alaon nama na terakhir di hita, bapasti berusaha do hita patupa na dumenggan manang na terbaik kate. Melakukan yang berkualitas. Isarani parkari jurupani, alai nama ibana terakhir di kantori, tutu usahonon ni ido na dumenggan tinggal honon na. Pasti akan melakukan yang terbaik. Songoni mahita di bagasan nguluon, kesempatan na dilehon na tuhita, ikos saitara jumu di paripurna. Molo tapahami do nguluon paripurna, tutu berusaha do hita mabahen na duminggan, mangulahon na lebih berkualitas do na bermutu. Alay molo saita pahami do nguluon, gacang dope, liling dope, disima hita anon olodang margira tu dia. To emak tibudo pe gira tu dia saninda marupani. Akhirna lalak ma di parlalapan. Disima gabe marisuang ngulunai. Imana perjulu. Jadi mumpung dileo do petiki tu hita, manang kesempatan tu hita, tapatupa ma nadumengkan. Napaduahon, molo salpu do hape sude na ditanoon, batatiok ma naso olo salpu yate. Ahado na soolo salpu. Tutu na soolo salpui na ho ro di saliling nililing na ima tu hatay. Hatani tu hatay. Anggo tu hatay ho di ro di saliling nililing na. Songon hatani edde na lagi viral na perpudiod di. Tuhan Yesus tidak berubah, tidak berubah, tidak berubah. Tuhan Yesus tidak berubah, tak berubah selama-lamanya. Sangat-sangat viral edion dihita. Sapurtibion mabigi edde.
mengingatkan kita bahwa hanya ada satu yang abadi, yaitu Tuhan kita. Di dok hatan itu hatalu di Matius 24 ayat 5, ay lau salpu pesugut langit dohot tanoon angwak kahataki dang na olo salpu. Tusi mahita marsihohot. Akan sia-sia manguluta molo marsihohot tita tu na olo salpui dohot tu namuba-mubai. Napatuluhon sulauta bata pangido matong bisuk nasiat Tuhani, bisuk nasian benua gijangi, asa marroha hita mangulu doho mangula saliling di lehod dopetu hita kesempatani. Aidang sukup holan hapis taratai dohot parbinoto atai mangatusi parnguluonon atong margugu mahita patupahoni. Amin martangiang mahita. Moliate matuhan dihatam nau kubigi hami pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami bi asa di perbui ho katami perbui na denggan perbui na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.